Шулай ук Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты, "Иза кара абну адама садждата фа саджда". Әгәр адам баласы Кур'ан оқығанда саҗда қыла торған аятқа келіп жетә икән, ул саҗда қыла. Ул саҗда қыла. Иғтазала шайтану ки, Һәм бу халатта шайтан бу урыннан қоша йүгере, يلي يلي يغرى شيطان يقول يا ويله أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة وأمرت و... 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 بالسجود فعصيت فلي النار فلي النار هم يلي يلي قشا هم ايتا <applause> ني خسرت من ني خسرت ادم بلاصنا سجدة كلرغا امر اتلدي Хаму сэждасын қылды, һәм аңа жаннат дей адам боласына. Мина, шайтан айта, мина сэжда қылырға әмір итілди, мин сэжда қылмадым. Инкар иттим, хам мина ут дей, хам ут